Хәылбзиақәа, ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, иааҳартуеит аԥсуа культура ашҭа. Ҳара ҳгәы иахәоит ҳастудиаҿы шәахьаҳбо. Иахьатәи ҳтема аԥсуа лирикатә ашәақәа, ажәлар аамҭа хьанҭақәа раан амч рылазҵоз. Иахьа ҳара ҳрацәажәоит амузыкантцәа аиҵбыратәи, аиҳабыратәи абиԥарақәа рахь иаҵанакуа, иара убас апоет қәыԥш. Ҳгәы иаанагоит иҳармузеиз азҵаарақәа зегьы рҭак ҳауп ҳәа. Ишәҳардырып иахьатәи ҳасасцәа. Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Анатоли Алҭеиба, аҟазара зҽаԥсазтәыз аусзуҩ, акомпозитор, апродиусер Анри Гәымба, иара убас апоет қәыԥш Ефрем Ҳагба. Бзиала шәаабеит. Бзиала шәаабеит. Аиҳабацәа рыла ҳалагап ԥсуаҵас ишахәҭоу еиԥш. Шәара ажәлар рыбзиабара шәаԥсахеит. Иҟан аамҭақәак, сара зны саныхәыҷӡаз, атәы сгәаласыршәозар, ҳаҩнаҭаҿы еснагь шәара шәашәақәа ҳарзыӡырҩуан. Аха даҽа биԥарак ыҟоуп, ибзиаӡан ашәа зҳәоз, аҟазара злаз, аха ажәлар рыбзиабараҿы, ажәлар рыбзиабара иаԥсахартә еиԥш алшара рмоуӡеит, изыхҟьеи, иамоума иара ахатәы маӡақәак, иаашәыртырц шәылшома? Азҵаара, ҳәарада, интерес зҵоу зҵаароуп, аха иара ажәлар иразҵаазар иаҳа еиӷьзар ҟалап, избан ус, избан акәзар, Баграт Шьынқәба ишиҳәаз еиԥш, ажәлар рыбзиабара ҟьалан иааӡом, иалнахыз далнахт, иаԥсам дабаӡом. Уи иалнахызгьы дызалнахыз ажәлар роуп издыруа. Сара зны-зынла убыс иҟалалоит, сҽадшьылан абри ажәлар иҟаҳҵо зегь, нас ажәлар ҳрызхәыцроуп ишаҟаҳҵо азыҳәан, абри сыжәлар ишԥаргәамԥхари ҳәа сҽадшьылан ианыҟасҵо, зынӡагьы ианрыдрымкыло. Егьи зны иҟалоит, инырслашәа акы аныҟасҵо, абри сшақәымгәыӷуа ала ажәлар, Узқәымгәыӷуа иҳалҵшәа иоуеит. Уи азыҳәан измааноу сыздырӡом, избан, дыҟазар, дыҟоуп уҩызцәа ҿарацәа маҷхәума, са саҟасҭа ирацәаҩны, еиӷьны, ибзианы ашәагь зыҩуа изҳәо, аха са сеиԥш ирыдрымкыло дыҟазар, уи ушьҭа ажәлар роуп изызҵаатәу, сыздырӡом. Анатоли, шәара шәтрек «Быблақәа» хитҵәҟьаны иҟалеит. Шәгәы ишԥаанаго, ари ашәа ауаа рацәа рзы еиҳа иманшәаланы иҟазҵазеи? Ажәақәа, ма амузыка, мамзаргьы даҽакы? Уи амузыка аганахьала, нас, ажәақәеи амузыкеи аҩбагьы анеицымла, сара еиҳарак сзызхәыцуа аԥсуаа роуп, ус ауми? Атәым милаҭқәа ажәа рзеилкааӡом, амузыкоуп иззыӡырҩуа. Игәаԥхар, амни амелодиа ахьыԥшӡоу аҳаҭыр аҟынтә дазыӡырҩуан. Аха аԥсуа ус уарла-шәарла игәаԥхаӡом, ажәақәагьы игәы ианҭамшәа. Абри ажәақәагьы амузыкагьы еицызароуп. Иара ажәақәа зыҩыда? Иара ажәақәа са соуп изҩыз, амузыка Артур Лакрба иоуп изҩыз. Са сгәы ишаанаго убыс ауп, иара амелодиагьы ажәақәагьы еиԥшны ажәлар ргәы иҭашәо акы ҳзалҵит ҳәоуп. Даараӡа, даараӡа узырхәыцуа ажәақәа цәырҵуеит уаҟа. Иара зыхҟьеи? Шәгәы нзырхаз ҭыԥҳак илызкума, мамзаргьы ус аӡәы шәихьыԥшны ижәыз акы акәу? Уи иарбанызаалак атекст анызҩуа, уажәы абзиабара иазку атекст анызҩуа, уажәы насхан 20 шықәса анухыҵлак абзиабара атема хәыҷык алацәажәарагьы иԥхоушьоит, егьиуеит, аха изҩырц анысҭаххалак, сзызхәыцуа, саныҷкәыназ, уахгьы-ҽынгьы лассы-лассы абзиабарақәа, иуҭахы-уҭахым, шықәсык ахь ҩынтә-хынтә абзиабарақәа ансызцәырҵуаз ыҟан. Абарҭ аҭагылазаашьақәа сгәаларшәан, убысҟан схәыцшьақәа шыҟаз сгәаларшәан, убыс ауп иахьа исыҩуазаргьы ишызыҩуа. Усҟан исзырҩыз са схаҭа исыздырӡом, избан акәзар, абри Артур Лакрба амузыка иҩын, иара зны аурыс бызшәала атекст ҟаҵаны аҿарацәа идирҳәеит. Нас иара даалаганы, ауаа шрыдыркылаз игәамԥхан, иара италиан бызшәала иара абри ашәа иҳәон. Ус сеиҳәеит зны, абри иҳәеит, абансгьы сҳәеит, асгьы сҳәеит, аха икшом уаҩҵас са ишысҭаху, акы узалхуазар, аԥсшәала иагәоуҭароуп ҳәа исиҭан. Са сҿы ишьҭан, нас шықәсык аҟарагьы салаган, аха иалымҵуашәа анызба, ишьҭан архив аҿы зны ҩышықәса ҟаҵхьан еиԥш, сеимдо абас акассетақәа ракәын усҟан иныҟәаҳгоз, абас иарҳәо сышнеиуаз абри амузыка аацәырҵит. Иаасгәалашәеит абас зны ишсиҭахьаз. Абри 15-20 минуҭ рыҩныҵҟала афырҳәа атекст аазҩын, усҟан амагнитофон аҟынтәи амагнитофон ахь иҭаҳаҩуан, микрофон гәаҟқәак ҳаман, егьин, иахьагьы ҳаихьӡам, аха абас афырҳәа амагнитофон аҟынтәи иҳәан, иацҳәан, ҽа магнитофонк ахь иҭаҩны, ҩ-бжьыкгьы анҵаны иҟаҵаны иоусыжьыз, иахьа уажәраанӡагьы ажәлар иргәаԥханы иазыӡырҩуан. Ушьҭа изыхҟьаз уи ашьҭахь сара астудиа бзиаҿ Шәача сцаны уи афонограмма рҿыцны иҟасҵеит, аха зегь акоуп, абни гәаҟрыла иҭаҳәаз афонограммагьы абжьқәагьы иахьа уажәраанӡагьы иргәаԥханы ишдырҵәиуа иаҿыцдырҵәиаӡом. Даҽа шәак шәымоуп, даараӡа бзиа избоит, «Ианбанӡа ас», абри аҭоурыхгьы хәыҷык ҳзаҵәышәҳәа. Сцон, уаангыл ҳәа сыбҿыбҭуан, сшәазабон. О, гәыӷрак саргәаҟуа сцон, бара бсызхьамԥшкәа сныжьны бцон. Избан, баангылар иҟалозеи, срыцҳаԥшьа хәыҷӡак? Ианбанӡа абас, ианбанӡа абас, ианбанӡа ас? Баангылар иҟалозеи, срыцҳаԥшьа хәыҷӡак? Ианбанӡа абас, ианбанӡа абас, ианбанӡа ас? Ианбанӡа ас, ианбанӡа ас? Уигьы нас амузыка зтәу Артур иоуп, ажәақәа са соуп. Убригьы шыҟалаз, Шәача ҳцон аконцертк ахь. Артур ус иҳәеит, абри Шәачатәи аконцерт аҿы аԥсышәала игар сҭахуп ашәа, иҳәеит. Убраҟа нас иахьа иԥсҭазаара далҵхьеит, аха абри ашәаҳәаҩ Шатунов ҳәа иҟаз рыцҳа, ашәаҳәаҩ убри убра дынхон, Сочи, Шәача дынхон, иара иҩнгьы сасра ҳаигеит, Артури сареи абас ҳаибадырын, пату еиқәаҳҵон, убригь далахәын, иҭахын убра аԥсышәала игарц. Иара нас аԥсышәала аҳәара ицәыцәгьоуп, Артур, ижәдыруа, аҟынтәи уааи, иҳәеит, ашәак сымоуп, абри аԥсышәала иҟаҵаны иаҳҳәап, иҳәан, ҳцан, иара убра астудиаҿы иҭаҩны, аԥсышәала атекст иара убра ҳаштәаз иҩны, иара убри аконцерт аҿы инаҳагӡеит убри ашәагьы. Анри, уара уахь азҵаара, аҵыхәтәантәи аамҭазы иубарҭоуп ижәытәӡатәиу ашәақәа еиҭарҿыцны, еиҭарыҩуеит, ицәырыргоит, иӡырыргоит, ҟазак иаҳасабала уара уи ушԥахәаԥшуа, насгьы иаҳҳәап, аамҭа анцалак ашьҭахь, уара иԥуҵаз ашәақәа аҿыцрақәа аларгалар, ирыԥсахыр, уара ушԥазнеиуа абри аус? Ҳәарада, уи еиԥш атенденциа уажәы иҟоуп, ҳа ҳҟны акәым, иара адунеи аҟны иахьабалакгьы, уи убарҭоуп ашәа аныбзиоу, иара аамҭак иадҳәалаӡам. Ҳәарада, аранжировка ҿыц ҟаҵаны, еиҭашьақәыргыланы, аҿарацәа еиҭарыҩуеит, аха ашәа аныбзиоу, абри аамҭа иалсны, иагәылсны, ауаа ргәаҟны инеиуеит. Убри аҟынтәи уи, ҳәарада, иара ибзианы исыдыскылоит, иара сашәақәагьы аӡәы аус анадиуло, ҳәарада, иуҭахуп ахаҭабзиара аарԥшны, ибзианы, ишахәҭоу еиԥш аус адуланы ианынарыгӡо, иаҳа угәы ардууеит, аха са сзыҳәан уи даара ибзиоуп, сгәы иаанагоит, иара ус иҟазароуп, ҳа ҳҟынгьы ашәақәа ҳамоуп, иара жәытә естрада аҟынтәи иуҳәаша, иҟауҵаша, убри аҟынтә аҿар ишьҭыхны ҿыц аус адуланы ианаадырԥшуа, ҳәарада, ибзиоуп. Анрик, уара лассы-лассы уашәақәа ртекст ухала иуҩуеит. Ҳпоетцәа ражәеинраалақәа рхархәара ԥышәа умоума? Ҳәарада, еиҳарак сашәақәа стекстқәа рыла иаԥҵоуп. Зны-зынла ус иҟоуп, ажәа раԥхьа ианиуа, нас амузыка, аха са сшмузыканту аҟынтәи раԥхьа амузыка иуеит, нас ажәақәа. Аха ҳәарада, апоетцәа ражәеинраалақәа анугәаԥхо, амузыкантцәа зегьы ирдыруеит, иуҭахуп ашәак аԥуҵарц. Уи аҟынтә ус аԥышәа сымоуп. Иаҳҳәап. Иаҳҳәап, ус ашәақәа рацәоуп, аха Таиф Аџьба зегьы, акомпозиторцәа зегьы бзиа дырбоит, уи иажәеинраалақәа рылагьы сымоуп, насгьы Кьыршьал Чачхалиа иоума, иҵегьы апоетцәа. Излаздыруа ала, шәара ишәымоуп ашәа ҿыц, Викториа Лабиа убри ашәа лҳәоит, Кьыршьал Чачхалиа иажәеинраала «Исхароузеи?» «Исхароузеи», ааи. Убри уи шԥаҟалеи? Абри експеримент ас ҳәар ауеит, ашәа Руслан Агәмаа иаԥиҵаз ашәа ыҟоуп, «Исхароузеи» ҳәа Виолетта Маан, Людмила Гәымба инарыгӡаз. Аха атекст Кьыршьал Чачхалиа итәуп. Убри аҟынтә саахәыцын, ашәа ыҟоуп, ирҳәахьеит, зегьы бзиа ирбоуп, аха убри атекст иақәыршәан мелодиа ҿыц, иаҳа иахьа аамҭа иақәшәо ажанр иақәшәо убас иҟаҵаны ашәа аԥаҳҵеит, иӡыраагоит. Ара ааласы. Агәаӷьра аашәыԥшит ҳҳәар ҳалшоит, ари ишышәҳәаз еиԥш, нас акыр ирҳәахьеит, ажәлар рыбзиабараҿы иаанхеит. Ашәара ыҟазма, иаҳҳәап, ирыдрымкылар? Мамзаргьы ус уазхәыцуам уара, ус аҟны абри ахәаԥшцәа ирыдрымкылар, ишԥаҟалои ҳәа? Уи аиаша азыҳәан автор дтәаны аԥҵара даналаго, иуздырӡом уахьнанаго. Ирыдыркылар ауеит, ирыдрымкылар ауеит, ари Толик ишиҳәаз еиԥш, уи ажәлар ирдыруеит. Аха ишыҟоу жәымбои, иара адунеи ҳахәаԥшыргьы еицырдыруа ашәаҳәаҩцәа 10-итәк ҳдыруеит, аха убарҭ 10-итәк ҟаларц азыҳәан 100 инреиҳаны ашәақәа ԥырҵоит. Аус ууеит, угәы ишақәшәо, ишугәаԥхо, раԥхьа игылоу уара иугәаԥхозароуп. Нас ажәлар ирыӡбоит. Сара сгәы иаанагоит, уажәы аамҭа ааит амузыкатә ааҭгаларазы. Даара иԥшӡоу, даара ихаау Викториа Лабиа иахьа даҳҭоуп, ҳалзыӡырҩып. Лассы-лассы усгәалашәоит, шаҟа схәыцра уалоузеи. Амацәыс еиԥш усцәалашәоит, шаҟа уа улашароузеи. Бзиа узбоит, ишԥазури, уаҳа ҳәашьас иамоузеи? Уа уҿы исымҳәар, иабасҳәари, ишсоуҳәара исхароузеи? Акәынааит, акәынааит, амш шаҟа иԥхароузеи? Усалымхуа сгәы уалахеит, ишԥазури, исхароузеи? Ашәҭқәа ҿалеит ибыбырӡа, шьыри шаҟа иԥшӡароузеи? Ԥхыӡла усбоит схы нықәысҵар, ишԥасҳәари, исхароузеи? Уда ихәарҭам сыԥсҭазаара, шьыри шаҟа иԥшӡароузеи? Уа уоуп сымш, са сҟазара, ишсоуҳәара исхароузеи? Акәынааит, акәынааит, амш шаҟа иԥхароузеи? Усалымхуа сгәы уалахеит, ишԥазури, исхароузеи? Акәынааит, акәынааит, амш шаҟа иԥхароузеи? Усалымхуа сгәы уалахеит, ишԥазури, исхароузеи? Акәынааит, акәынааит, амш шаҟа иԥхароузеи? Усалымхуа сгәы уалахеит, ишԥазури, исхароузеи? Акәынааит, баша акәынааит, акәынааит, исхароузеи? Акәынааит, баша акәынааит, акәынааит, исхароузеи? Ефрем, уареи сареи ҳанеиҿцәажәоз, ҳцәажәараҿы иазгәоуҭеит, аурыс бызшәа аҟынтәи аԥсшәахь еиҭаугаз ажәеинраалақәагь умоуп, нас, амузыка ԥызҵарц зҭаху рзыҳәан ирықәманшәалахоит ҳәа иазгәоуҭеит, иара убас уара ухатә жәеинраалақәа. Еиҳараӡак иара алирикатә жәеинраалақәоуп, усума, уи ақәыԥш акәхап изыхҟьо. Амза аганахьала ишәасҳәара сыздыруам, нас уи еиуеиԥшым ацәаныррақәа исзаарго цәаҳәақәоуп. Ҳалагап аиҭага аганахьала, аиҭага еиҳарак уи еиуеиԥшым ажанрқәа рышҟа иаҵанакуа ашәак ансгәаԥхалакгьы, иналак-аалакны акык-ҩбак акуплетқәа анеиҭазгало ыҟоуп, иҟоуп ашәақәа аҵыхәанӡа еиҭаганы исымоу, иахьатәи аефир схы иархәаны инанҵәалакгьы, сгәы иаанагоит, сразҵаар иаԥсоу, зынӡа ма иҵәахны уаҳа ацәыргара аҭахыму сарҳәап ҳәа сгәы иаанагоит. Ицәырумгац. Ицәырзымгаӡацт, аха уи аефир аҿы уи иаанҳажьып, избанзар макьана аҟазаратә ахәшьара аҭаӡам, сарԥхашьо сдырнаго сыздырӡом. Зны аҟазацәа ражәа саҳароуп. Егьи сара сажәақәа, сажәеинраалақәа рганахьала ҳалацәажәозар, нас, адунеи саақәлеижьҭеи уажәшьҭа 28 шықәса ҵуеит, абас, 10 шықәса ансхыҵуаз инаркны ажәеинраалақәа зҩуеит, уи уажәы иаҳҳәап, адуӡӡақәа рыҩаӡара аҟынӡа сҩеины иҟаӡам, аха ажәеинраала сара сҿы, абри ишԥасҳәари, емоциак уанаанахәалакгьы, цәаныррак уанаанахәалакгьы, аӡәы аҭаҭын дахоит, сара аҭаҭын сахаӡом, аӡәы арыжәтә иҽеиҭоит, сара уи ҟазшьас исымаӡам, ажәеинраала ала анормаҿ схы аазгоит. Уааи, убыс хәшәыс иумоу иоуп. Хәшәыс исымоу иароуп, ааи. Ҳаԥсуа музыкантцәа рҟынтәи аӡәыр уара ус еицыжәухьоума? Уи залшара умазма? Мап, избанзар ари аиҭагақәа ирыдҳәалоу, абри сара сҩызцәа ҳара-ҳара ҳабжьара ада егьыс сымлацәажәаӡацт. Еиҳараӡак ирдыруа ажәеинраалақәа роуп, избанзар ажәеинраалақәа уаанӡагьы аԥсуа телехәаԥшраҿы изныкымкәа-ҩынтәымкәа нас сықәгылахьан, нас абри ашәҟәыҩҩцәа, апоетцәа, аҿарацәа ахәылԥазқәа анеиҿыркаауа схы аласырхәуеит, уи аҟнытә еиҳарак ирдыруа ажәеинраалақәа роуп. Аиҭагатәы уи абас ихәыҵаҵәахны маӡала издыруа, исзааигәаӡоу сҩызцәа роуп. Иара уҩызцәа рҟынтәи алирикатә жәеинраалақәа зыҩуа рхыԥхьаӡара рацәоума? Ус шәеиқәшәалома? Шәаԥхьалома ижәҩыз ажәеинраалақәа? Ԥышәак аимадара ҳасабала имҩаԥыжәгалома аиҿцәажәара? Иҵегьы ԥыҭк санқәыԥшыз, абас 10-ҟа шықәса рашьҭахьҟа, иаҳҳәап, Гәдоуҭа араион аҟны Ахра Владимир-иԥа Анқәаб еиҿкааны иман араион аҟны ажәеинраалақәа зыҩуа аҿар, абас мызкала знык ҳаиԥыланы ажәеинраалақәа ҳрыԥхьон, нас, иаҳҳәап, уа араион аҟны иҭыҵуа агазеҭ Бзыԥ аҟны иаҳкьыԥхьуан. Анаҩс, нас, досу иреиҳау аҵараиурҭақәа рышҟа ҳанҭала, маҷк иаҳа уа ҳаибабара хьшәахеит, аха ара Аҟәа иаҳа уашьҭа лассы-лассы ҳаиқәшәоит, иҵегьы ҳраион адагьы егьырҭ ҳтәыла ҿацәқәа рыҟны инхо ашәҟәыҩҩцәа, апоетцәа, дареи ҳареи аимадара ҳабжьоуп. Иаҳҳәап, ус иналаршәаны иаҳҳәозар, ауниверситет аҟны иҭыҵуеит ажурнал Аԥсынгьыри. Уи ари абызшәадырратә филологиатә факультет аҿы аҵара зҵо рымацара ракәӡам. Абарҭ иқәыԥшу ажәеинраалақәа зҩуаз зегьы уаҟа рыжәеинраалақәа ркьыԥхьуеит, убри ала хаҭала дареи ҳареи ҳаибазымдыруазаргьы, ҩымҭала ҳаибадыруеит. Иара ԥыҭҩык аиҩызара иахьа изыбжьоу ҳаибадырра убри ажурнал алоуп егьшалагаз. Аԥхьа адаҟьаҟны ҳаибадырит, нас аԥсҭазаараҟны. Егьыс лассы-лассы ишаҳҭаху еиԥш имҩаԥымсуазаргьы, шықәсык знык-ҩынтә еиҵамкәаны еиуеиԥшым аиԥыларақәа, ақәгыларақәа инымҩаԥымсуа ыҟаӡам, нас зны сара сақәшәаӡом, зны ҽаӡәы дақәшәаӡом, аха дара анцәа иџьшьаны имҩаԥысуеит, ҳгәыӷуеит иҵегьы рхыԥхьаӡара иацлап ҳәа. Шәколлегацәа зегьы реиҳа иналукааша шәҩызцәа рыӡбахә хәыҷык еиҭашәҳәа. Нас ус, абас ишԥасҳәари, иааидкылашәа аихшьаала мҩаԥызгоит, аӡәыр иӡбахә сымҳәозар, игәы иалымсып ҳәа сгәы иаанагоит. Сара сызԥхьоу рҟынтәи иахьатәиала, нас абри схы-сгәаҿы иаҳа икшоит, иаҳа иааиуеит Аинар Ҷыҭанаа ирҿиамҭақәа. Сықәшаҳаҭуп. Абра аефир ҳалагаанӡагьы ҳалацәажәон. Уи еиҳараӡак ари алирика иазку акәымкәаны, иаҳа исгәаԥхоит абри ауаажәларратә ҭагылазаашьа, ауаажәларратә политикатә еизыҟазаашьақәа ирызку иажәеинраалақәа. Уи анысҳәа, даҽакгьы сымҳәар ауӡом, иаҳҳәап, ахәшьара ахаҭа уақәшаҳаҭымзаргьы, ахәшьара аҳәашьа уанаԥхьалакгьы, ну, аԥсшәа здыруа уи даанамхәар ауӡом. Десенинума? Убыс сҳәар сылшоит. Уи иашаҵәҟьоуп, иажәеинраалақәа зегьы иубарҭоуп аҵаулара шыҵоу, иарбан жәазаалакгьы иаанарԥшуа даараӡа ирацәоуп. Иашоуп, иашоуп. Шәара хаҭала композиторк иаҳасаб ала Аинар иажәеинраалақәа кыр шәрыԥхьахьоума, ашәа злоухша акрыҟоума? Ҳәарада, Facebook аҟны ус исԥылахьеит, насгьы сҩызцәа исдырбон, даара исгәаԥхоит, даара исгәаԥхоит. Аха ара ишыҟоу жәымбо, абри ажәеинраала уанаԥхьо, ахаҭа даара ибзиоуп, иара цәаныррақәак узааԥшуеит. Аха абри амузыкеи иареи еинааларатә уи иара даҽа категориоуп. Уажәы абра Толик дахьтәоу азыҳәан исҳәаӡом, дыҟамзаргьы исҳәон, ажәеи амелодиеи еинзырнаало, уажәы Толик иеиԥш шаӡә сацыздырӡом, избанзар уи даҽа профессиоуп. Зны-зынла, ҳәарада, ажәеинраала анугәаԥхо, мелодиак аниуа, уи ус машәырлагьы ҟалар ауеит абри ианеиқәшәо. Аха абри иара системала абас иҟазҵо апоет, Кәасҭа композитор Ченгелиа иҳәаны исаҳахьан, нас, абри ишазгәоуҭаз еиԥш, ашәа аԥҵареи иара атекст еинаалан еиқәыршәаны ианузыҟамҵа, нас ауадаҩрақәа цәырҵуеит, аха иара ашәҟәыҩҩцәа рҟынтәи даликаауан Терент Ҷаниа. Иажәеинраалақәа даараӡа имариоуп, ашәа ацааиуеит, убри иаԥиҵақәаз рыла сара ашәақәа ԥысҵоит ҳәа иазгәеиҭо саҳахьан. Ну, ус анакәха, даараӡа акраҵанакуеит амузыкаҿгьы хәыҷык. Иара уажәа ԥысҵәоит, амузыка уигьы зеиԥшроу иара жанр. Абри естрадатә апоп-музыка ҳәа ҳазҿу, убрагьы ажәа уамак ирҵаулан, ируадаҩны ианаԥуҵалак, уигьы иара амузыка, естрадатә музыка мариоуп, уҳәар ауеит, ишышьақәыргылоу ала. Убри ала ажәагьы зынӡа нас ирмарианы иаҳҭахӡам, ҳбызшәа беиоуп, ибзиоуп, аха ажәагьы зынӡа иуадаҩымзароуп ауаҩы игәаҟны инеиратә еиԥш, иара амелодиа еиԥш. Анатоли, шәара иалышәкаауада аиҳабыратә абиԥара апоетцәа? Сара Имаҷуп, амала, иашаны, абра Енрик ишиҳәаз еиԥш, имаҷуп саргьы атәым жәеинраалақәа ианрылысхуа, избан акәзар, исгәаԥхаӡом азы акәӡам. Ани уара иануҩуа, ишуҭаху иурҵәиуеит. Абра иҭамшәар иуҭаху ажәа даҽак ҭауртәоит. Егьи, ҳҳәап, апоетк иҟынтәи ажәақәа ааугеит, ажәак ала акьысра азин умаӡам. Арахь уара иугәаԥхаӡом, убраҟа убри шҭатәаз ажәак исыԥсахуеит ҳәа уалагар аҵакы аҽаԥсахуеит, нас уи иара автор дуԥшаароуп, нас иара дақәшаҳаҭхароуп. Хәыҷык акәамаҵамарақәа амоуп аҟынтәи, имаҷуп сара иаазго, абас еиуеиԥшым ашәҟәыҩҩцәа рҟынтәи. Аха ари ҩаԥхьа Кәасҭа Ченгелиа ҳәа зыӡбахә иҳәаз сырҵаҩ иакәын. Кәасҭа Ченгелиа композитортә ҟәша Қарҭ далгеит. Уи анаҩсан теориа музыки аганахьалагьы Қарҭ далгеит аҩбагь. Иара абри атеориа даара ибзиаӡаны идыруан. Абри атеориа анудыруа, иарбан жәеинраалазаалакгьы ииашаны, аха уи ани иахьатәи аамҭа иақәшәо аестрада ҟасҵоит ҳәа уалагар, хәыҷык уахь уашьҭӡом иара. Абри ажәытәтәи азакәанқәа ирҭагӡаны иҟасҵоит ҳәа уалагар, иунарҟаҵоит, иулшоит. Аха урҭ даара аџьабаа зҭаху, даара аџьабаа зҭаху, ажәақәа рыламкьысӡакәа аҟаҵара азыҳәан аџьабаа зҭаху, адыррагь зҭаху акоуп азыҳәан, са сдырра уиаҟара иҟаӡам азыҳәан сыҽрылазгалаӡом. Егьыс, ҳәарада, Таиф Аџьба, Владимир Ахиба, Баграт Шьынқәба, Теренти Ҷаниа, арҭ, нас, сара иахьа аестрада аԥхьа ихацзыркыз, иахьагьы ҭыԥ дуӡӡа аанызкыло ҳәа исыԥхьаӡо, Заур Зыхәбеи, Руслан Агәмаа, Кәасҭа Ченгелиа, хәыҷык иаҳа ажәытә колоритла аус руазаргьы, Заур иоуп иаҳа аҿатә иазааигәан. Абарҭ зегьы рыҽрыдшьылан иааргоз абарҭ еиқәысыԥхьаӡо ашәҟәыҩҩцәа ракәын. Иаҳа ртекстқәа ианаалон, иазыманшәалан. Егьырҭ, мамоу, егьырҭ уажәы ашәҟәыҩҩцәа зегьы ирыҩуагьы иаԥсаӡам ҳәа уҳәар ҟалаӡом, аха ашә алхра азыҳәан, ашә алхра атәы уи даҽакуп. Даҽа зҵаарак сымоуп, сара аинтернет аҿы сазыӡырҩхьеит, ишәымоуп ашансон жанр иатәу ашәа. Излаздыруа ала, ашансон аҿы ирацәаны иҟоуп алирикатә ашәақәа. Избан Аԥсны ашансон зыҟами? Ареп ҳамоуп, арок ҳамоуп, арокгьы ҳамоуп, ааи. Ишысҳәаз еиԥш еиҭасҳәахуеит абри. Изакәызаалакгьы етапла ишоуп, изакәызаалакгьы. Ҳара аԥсуа естрада ҳаналага, ҵыԥхоуп уҳәар ауеит, избан акәзар, ҳа ҳтәы шәышықәса ахыҵӡом, ихыҵуа 50 шықәса роуп. Абарҭ ишәгәалашәозар, Нур Кәарҷиа ианымҩаԥигоз аԥсуа естрада ашәа афестиваль ҳәа, убысҟаноуп уаҩҵас аԥсуа ашәақәа хацыркуа ианалага, аԥсуа естрада цәырҵуа ианалага. Аха ҳара зегьы ҳгәырӷьаҵәа ҳаҟан аԥсуа естрада ашәақәа рацәаны агәақь ҳацәырҵра ианалага, ҳгәырӷьаҵәа ҳаҟан, аха ани аибашьра мца ацәааит. Етап-етапла абри алирика изҳәаз еиԥш, иҵаулоу ахшыҩҵакқәа змоу ашәақәа зегь цәырҵуа ишааиуаз, иара ашансон ҳәа бызҿу аҟынӡа ҳнеиаанӡа аибашьра ҟалеит. Убри ҳамнеикәан, иҵегь аамҭа шықәсқәак ҳамазгьы, убри ашансонгьы иҳаҿқәоу зегь цәырҵуан. Аибашьра ашьҭахь, ишԥасҳәари, напышьашәала иара бзиа збоз аӡәык-ҩыџьак ҳакәын акәымзар, аибашьра ашьҭахь ауаа ирфоз, ианазхәыцуаз, рхәыҷқәа рныҟәгара ианазхәыцуаз аамҭа азыҳәан амузыка азхәыцра даара ицәгьан, ҳәарада. Ашансон анышәҵартә еиԥш абри аидеиа шԥашәызцәырҵи? Аидеиа ҳәа уажә сара еилымкаала абри ашансон зҩып ҳәа иаҵанакуа жанрла сҩып ҳәа акәӡам, иара исгәаԥханы иҟасҵаз акоуп. Иара уажә ҩаԥхьангьы аӡбахә ҳҳәон, абри «Быблақәа» ашәа, иахьа аԥсуаа зегьы ирдыруеит, ус ауми, «Быблақәа» ашәа. Аԥсуаа абри «Быблақәа» ашәа аклип ҭыхны аинтернет ианысҵеижьҭеи иҵуеит 20 шықәса еиҳаны. Иамоуп 20 000 ахәаԥшыҩцәа. Абри ашансон анысҵеижьҭеи хәышықәса ҵӡом, 70 000 ахәаԥшыҩцәа амоуп. Арахь иара асценаҿы уамак ирыдрымкылазшәа ибаны, уиаҟара иара сҳәаӡом, арахь ахәаԥшыҩцәа амоуп. Иара сгәаԥханы иҟасҵеит ус, мамзар, абри жанрла ицәырызгоит ҳәа анакәӡам, уи еиԥш даҽа ҩба-хԥа шәагь сымоуп сара, аинтернет аҿгьы ицәырызгеит, егьит, аха имакшаӡеит, ажәлар рахь имцаӡеит. Абни ак цеит, избан сыздырам. Ара ҳалацәажәон ажәақәеи амузыкеи, нас зегьы еинаалан иҟалароуп ҳәа, сара хәаԥшҩык иаҳасаб ала, зны-зынла нас ҳаназыӡырҩуа ыҟоуп, ирҳәо ԥсышәоуп, аха исзеилкааӡом ҳәа азҵаара нцәырҵуа. Абри зыхҟьои? Аԥсышәала ашәа рҳәоит, аха иузеилкааӡом. Уи зыхҟьо абызшәа амдырра, мамзаргьы мыцхәы аԥсшәа арԥшӡара. Сара уи ихжәаны, сықәра шоу ала, ргәы иалсыргьы ихжәаны исҳәо. Амузыка, абри изакәызаалакгьы, ажурналистикоума, амузыка, изакәызаалакгьы азакәанқәа рымоуп. Ма вундеркинд харзаманк уакәзароуп абри изцәа адунеи азнало, акгьы аҵара уҭахӡам. Мамзаргьы азакәанқәак удыруазароуп. Азакәан мдырӡакәан ашәа сыҩуеит ҳәа уаналагалак, ажәа еицаҟьан иҭамтәар ауӡом умелодиаҿы. Избанзар, сара аҭыԥан амелодиа ус аҭахуп, иԥшӡоуп. Сара ануҳәалак, сара лыхьӡоуп иуҳәаз, уара сара акәӡам иуҳәаз. Абри даара хәыҷык уазхәыцны, нас, уи ус абыжә ҳашҭоу иаразнак иаармариан иуҳәо усӡам, уи аџьабаа зҭаху усуп, уи хәыҷык адыррагьы аҭахуп, абри адырра, амузыкатә закәанқәеи аԥсуа бызшәа рзакәанқәеи адырра хәыҷык иануцәыхьшәо, ҟамлар ауӡом убыс, уажәақәа рзеилкааӡом. Иара ухаҭагьы хәыҷык ианудырлак, уара иҭауртәаӡом ажәа, амра аҭыԥан амра уҳәаӡом, избанзар, амра уҳәар уи закәи ҳәа уиҭҵаауеит, сара аҭыԥан сара уҳәаӡом, потому что ахьӡ аҟынтәи, сара аҟынтәи ахьӡ ахь уцеит. Абас еиԥш абарҭқәа зегьы ауаҩы ианиныруа, дырра хәыҷык анима, иҟаиҵаӡом уи закәха. Уи шыҟоу удыруа, иара убарҭ абри зыԥсшәа узеилымкаауа урзыӡырҩыр, иара аурыс бызшәала ашәа шынарыгӡома, англыз бызшәалоума, иара уаҟагьы ирҳәо узеилкааӡом. Избанзар, уи, Толик ишиҳәаз еиԥш, ауаҩы иусура дшазнеиуа еиԥш, абызшәа узымдыруазаргьы, уадҵааланы, ақәыӷәӷәарақәа зегьы иашаны иқәыргылан, иара амузыка азакәанқәа зегьы урыцклаԥшны иҭауҩыр, иара уҭазыҩуа, уара иузымдыруазаргьы, уҭазыҩуа абжьы режиссиор иоума, уҩызцәа роума, узыдҵала шыҟоуп, убарҭ ухы иархәаны ашәа бзианы иҭауҩыр ауеит, аха ауаҩы иҭахызароуп, анагӡаҩ убри дазхәыцуазароуп. Избанзар, абызшәа узымдыруазаргьы, атәым милаҭқәа рҟынтәигьы ианырҳәо ыҟоуп, еилукаауеит, акцент имазаргьы, ииҳәо еилукаауеит, иашаны инҭаиҩуа. Убри аҟынтә сгәы иаанагоит, уи Толик ишиҳәаз еиԥш, ас унадтәаланы иузҳәаӡом ауп. Ашәа быблақәа рыхаара абриаҟара ҳаналацәажәа, иахьа ари аҩыза алшара бзиа анҳау, иаҳҭахуп ҳазыӡырҩырц. Ибзиоуп, ибзиоуп. Быблақәа рыхаара далнахит быхара, уаҳа дыббом даҽаӡәы. Быблақәа рыхаара сгәарымҭеит сыхара, ишԥазури? Быблақәа рыхаара далнахит быхара, еиӷьу дҟалом шьҭа бара бзы. Сыхара, сыхара, сшыбылуа гәыкала избарҭада? Бзиа дызбоит уи аԥҳәызба сызцәыӷәо, адунеи абас еиԥш изшои? Издыруада дыҟазар ус еиԥш исцәымӷугьы збарҭада? Усоуп илакәушәа, мамзаргьы илафушәа, зны-зынла ирымҳәалои? Иаҳцәымӷуп иҳашьҭоу, ҳара цәымӷуп ҳзышьҭало, изхарада? Адунеи ччархәызшәа збоит. Уа, уа, уа. Быхара далнахит, быхара, уаҳа дыббом даҽаӡәы. Быблақәа рыхара сгәарымҭеит сыхара, ишԥаз уи? Быблақәа рыхара далнахит, быхара, еиӷьу дҟалом шьҭа бара бзы. Быхара, сыхара, сшыбылуа гәыкала избарҭада? Иа дызбоит, иа ԥҳәызба сызцәымӷу, адунеи абас еиԥш изшои? Здыруада дыҟазар ус еиԥш исцәымӷугьы, избарҭада? Усоуп илакәушәа, мамзаргьы илафушәа, зны-зынла ирымҳәалои. Иаҳцәымӷуп иҳашьҭоу, ҳара цәымӷуп ҳзышьҭало, изхарада? О, адунеи ччархәызшәа збоит. Уа, о, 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 раида, уа. О, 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 раида, уа. О, о, ра, да, ра. Иа, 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 уа. О, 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 раида, уа. О, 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 раида, уа. О, о, ра, да, ра. Андре, нас уара ԥышәа бзиа умоуп ҳҳәар ҳалшоит, еиҳабыратәи абиԥара инаркны, аиҵбыратәи абиԥара рҟынӡа еиуеиԥшым ашәақәа рзаԥуҵахьеит. Ҿырԥштәык аҳасабала иаҳҳәозар, еиҳабацәеи еиҵбацәеи еиҿҳарԥшуазар, еиҳа аусура абаманшәалаз, иабацәырҵи ауадаҩрақәа мамзаргьы? Ҳәарада, зегьы ирдыруеит, имаӡаӡам, аус зҵысымуц маҷуп, аҿарацәа роума, иара араҟагьы Аԥсны Нхыҵгьы, аха уи раԥхьа инаргылан ауаҩы иара иҟазшьа шыҟоу ала, насгьы иԥышәа зеиԥшроу, аха артист иаҳа иҩаӡара ҳаракызар, аусура иазнеишьагьы иаҳа иҳаракуп ахаҭабзиара, избанзар аԥышәагьы имоуп, насгьы иҟаиҵо ари шықәсыла игәаҭоуп, иара иметодқәа роума, насгьы амикрофон днадгылан, уажәы иаҳҳәап, Людмила Гәымба лтәы уҳәозар, иара аконцерт аҟыноума, астудиа аҟыноума, амикрофон днадгылан, дубльк, ҩ-дубльк иҭалҩыз, уаҳа акагьы аҭахӡам, аус адулаӡом, избанзар лыбжьы аус шацушьа лдыруеит, насгьы иара азнеишьа, амузыка шылныруагьы, убри зегьы, ҳәарада, нас иақәҿиоит иара алҵшәа. Аха аҿарацәагьы ыҟоуп, абри азанааҭ еиԥш иазнеиуеит амузыка, убри аҟынтә, азанааҭ еиԥш иазнеиуеит, апрофессионалны зхы зыԥхьаӡо, иара дҿаразаргьы, убри аус ицура, ҳәарада, имариоуп иаҳа. Ара ҳазааҭгылон, нас, аибашьратә период, нас, анаҩс аамҭа цәгьақәа аанырҭагыла, нас, амузыка аганахьала зхы зырхоз уи аамҭа змаз рхыԥхьаӡара маҷын шәҳәеит, аха егьа ус иҟазаргьы, нас, акадрқәа рыла иаҳбоит, аибашьра анеилгаз ашьҭахь акгьы шыҟамызгьы, рымчқәа зегьы еилаҵаны иаԥырҵаз ашәақәа маҷымхеит. Иаҳа гәыблыла иазнеиуан. Аԥарагь шыҟамыз, алшарагь шыҟамыз, иаҳа гәыблра аҵазшәа иҟан. Анаҩс иҟалеит периодк, аԥсуа естрада ачарақәеи, иара убас аныҳәатә концертқәеи рыда. Халтурахь ииасит. Ааи, даҽа, уи халтуроуп ҳәа исызҳәом, нас, уи зыхҟьо иара ахатә амаӡақәа амазар акәхап, аҵазар акәхап, аха избан изыҟам, иаҳҳәап, уажәы араионқәа рҟны инеины ҳаԥсуа естрада ашәаҳәаҩцәа дара рхыԥхьаӡарагьы маҷӡам, концертқәак еиҿыркаалартә еиԥш, лассы-лассы, нас еиҳагьы ақыҭақәа. Ақыҭақәа уажәы иаҳҳәап, ақыҭаҿы актиор ишиԥыло, артист ишиԥыло, иахьатәи аамҭазы ақалақь аҿы ус иуԥымлар ҟалап. Абри избан изҳацәцаз? Еиҳа ианыуадаҩыз аамҭақәа рзыҳәан ақыҭақәа ҳарҭаауазгьы, араионқәа ҳарҭаауазгьы иахьа иҳахьи, иҟалеи? Абри аибашьра ҟалаанӡа, нас, система, акоммунистцәа рсистема аус ауан, ибзиан. Аҳәынҭқарра зегьы аус шыруаз акоммунистцәа рсистемала акәын. Уаҟа, нас, ишәгәаламшәозар, шәхәыҷқәоуп, шәа ишәгәаламшәозар ҟалап, аха са исгәалашәоит, ашкол санҭаз, аԥсуа театр аҟынтәи мчыбжьык ахь знык, мызк ахь ҩынтә актиорцәа нарышьҭуан. Ус дҵаны иаҟаны аҳәынҭқарра иаӡбоз усын. Ашәҟәыҩҩцәа нарышьҭуан, актиорцәа нарышьҭуан, ашәаҳәацәа нарышьҭуан. Абарҭ зегьы абзиабара, аҿар рылааӡара азыҳәан асистема ӡбаны иаан. Абри аибашьра ашьҭахьгьы иҳахьыз гәык-ԥсыкала абни асистема иҳаларааӡаз ҳаман иаауан, аха уи асистема Аԥсны мацара акәӡам, адунеи зегьы иӡуа иалагеит. Адунеи зегьы иӡуа иалагеит, ахныҟәгарахь, иуҭахы-иуҭахым, усшәа убоит, аха ухәыҷқәа анцәырҵлак, схәыҷқәа, ахәыҷқәа еилоуҳәароуп, еилоуцароуп, иуааӡароуп, ашкол ахь иугароуп, аҵара дурҵароуп. Еиуеиԥшым амзызқәа цәырҵуеит, абни ухәыцырҭақәа рацәаны ицәырҵуеит, нас уанхәыцлак иара иузҿу, иаанагои, арахь инауганы иҟарамхалак, абри инышьҭоуҵо уалагоит уҟазара, егьа ҟауҵаргьы изыхҟьаз ҳҟазараҿгьы ирацәаҩуп, инышьҭаҵа, инышьҭаҵа, амузыкантцәа бзиақәа иаԥырҵра иалагақәаз, аҟазара иаԥырҵуа рацәаҩхеит. Убри ахьырацәахаз ажәларгьы игәашәҭашәа алагеит зегьы, ишуҳәоз умбо. Абри асистемала аҳәынҭқарра еиҿнакаароуп, шьҭа ҳара лымкаала абра итәоу ҳазегьы аӡәаӡәагьы ҳалшаӡом. Амч ақәхаӡом. Избанзар, сара исылшои, са ҳа бзиоуп, сқыҭа Ҷлоу снеины, гәык-ԥсыкала есышықәсагь концерт ҟасҵалап, бзиоуп, аха ақыҭарақәа зегьы са сцаны иҟасҵаларц азыҳәан, уи расход иамоу, уи иуҭахума, иуҭахымума, ирҳәаз атәы амузыкант аанрагьы идыруан, аппаратура, амикрофон, звукорежиссиор, арежиссиор, иҟоу зегь, абарҭ зегь уманы уцарц азыҳәан, уи маҷым аџьабаа, ари иахьитәоу. Иҭабуп ҳәа анаҟаҵара уалагар иулшаӡом. Амала ажәлар иара рҭахуп. Усҟан ҳара абензин заҵәык акәын, ахә акәын ианаҳхуаз, егьи зегьы иҳамаз ахәыҷы еилажьны ҳныҟәон. Уажәы даҽакала аҭагылазаашьа ҟалеит азыҳәан, абри ажәлар ирыхәарц азыҳәан аҳәынҭқарра азхәыцуа акы ҟалароуп, уаҳа ԥсыхәа ыҟаӡам. Аиеи, араҟа амзызқәа рацәоуп, насгьы иара артист абас системала агастрольқәа ҟаиҵаратәы аматериал ҿыц ҭаҩыр, уаантәи ҳалагозар, иара астудиақәа ртәы аагозар, ашәа ҿыцқәа ҭаҩтәуп, ари ауаа ирылацәароуп, нас абарҭ ашәақәа уманы, урылсны идырҳаны, абас еиԥш системала, иара адунеи аҿы иахьабалак ишыҟоу еиԥш, гастроль ҳасабла иҟазароуп, аха ашәақәа рҭаҩра азыҳәан уигьы маҷӡам уажәшьҭа ахәқәа, насгьы астудиақәа рацәаӡам уажә, иаҳҳәап, акы-ҩба ҳамоуп астудиақәа, аха зегьы ҳрыхьӡаӡом. Абригьы еиҭахгьы уалагозар ҿыц, қалақь цыԥхьаӡа астудиа хәыҷны абас иҟазар, аранжировщикцәа ыҟаны ашәа ҿыцқәа ҭрыжьуазар, нас егьи аетап, Толик ишиҳәаз еиԥш, ара атехника усҟан ишыҟаз еиԥш, хәыҷык ушьҭа иауӡом, ауаагьы аконцертқәа наҟ нхыҵгьы ицаны иаауеит, ирбоит ахаҭабзиара шыҟоу, абжьы, алашара, аекранқәа, абри зегьы хәыҷык убри унавагыларатә абас иумазароуп. Ара ишеилыскааз ала, аҳәынҭқарра аҟынтәи ацхыраара ӷәӷәа аҭахуп, акы-ҩба ажәларгьы адгылара арҭароуп. Аха ажәларгьы гәыбӷан узрыҭаӡом, избанзар, ишысҳәаз еиԥш, аматериал ҿыц абарҭ иаауа нхыҵ артистцәагьы ишԥаҟарҵо, ашәа ҿыц ҭрыжьуеит, ихьитхоит, ихабалак ирылаҵәоит, ауаҩы ииҭаху ашәа иаҳарцоуп. Артист ашәада умак уи ҳәарада идҳәалоуп, артистгьы ашәагьы, аха ауаа ирҭаху ашәа, абри ашәа хьит анырдыруа, абри артист даауеит, абри ашәа наигӡоит ҳәа анырҳалак ицаны иазыӡырҩуеит. Ҳара ҳартистцәа ус алшарагьы ҳамаӡам, иара аефирқәа, радиома, иара телехәаԥшроума, макьана ус ҭагылазаашьа ҳамаӡам, уахгьы-ҽынгьы амузыкатә передачақәа мҩаԥаҳгартә еиԥш. Убри аҟынтә ирацәоуп амзызқәа. Ефрем, ара иаҳзааугаз уажәеинраалақәа реизга зноуп, жәеинраалақәа ҳзаԥхьартә еиԥш лшара умоума? Шәгәы ишаҭаху еиԥш, бзиоуп. Ҳазыӡырҩып, нас акомпозиторцәагьы хырҳәаауа ҳбап. Азин сышәҭозар амала, арахь аизараҟа макьана ианысымҵац, аха иҿыцны исымоу жәеинраалак сышәзаԥхьоит. Амра ангылоз ашьха ббама, агәы иаахәон илашеит, мшы агәҭаны бансықәшәа аргама, бхы-бҿы ҷҷан, са сгәы иҭаԥхеит. Иаҳҳәо ҳақәымшәо ҳаидгылоуп, ҳаи ҳаизмада арахь ҳәатәык, уажә исзымгәаӷьт, сшәара ԥшәымахт, схәыцра скылымсит ӡбатәык, аха сбыҳәоит, сҳәоит бымгәамҵырц, сгәы шхыҭхыҭуагьы сшәаҩым, хара иԥхьаскуеит ҳгәы ҳарҭынчырц, ҿымҭ наӡаӡа ҳазцарым. Ари ажәеинраала ззукыз аӡәыр дыҟоума? Уи азҵаара ансырҭалак ишысҳәо еиԥш, ҳаиасып анаҩстәи азҵаара. Ефрем, ажәеинраалақәа рыҩра, раԥҵара ус имариаӡам. Насгьы ахәаԥшцәа бзиа урбароуп, ирыдыркылароуп уажәеинраалақәа. Хаҭала уара уажәеинраалақәа асоциалтә даҟьақәа рахь ицәыругома, насгьы дара рыҩра шԥаҟало? Аира уи аԥхьа ҩаԥхьа ишысҳәаз еиԥш, абри абыржәы, абжәтәи аамҭазы, уҳәап, ииасыз акәымкәаны, иҟалаша акәымкәаны, абжәтәи аамҭазы саанахәаны сызмоу џьара цәанырратә цәқәырԥак иалҵшәахоит еснагь ажәеинраала. иаӷьума, иԥшқоума, лирикоума изызку, ҽакоума, абыржәы исыхҭысу ауп изылҵшәахо. Азыӡырҩ иганахьала иаҳҳәозар, нас ус асоциалтә ақәаҳәақәа рҟны сара исгәы иҭоуп абри амузыка аҵаҵаны, Инстаграм ахархәарала иҭазгалап ҳәа, аха макьана нас сара сзанааҭ азиндырроуп, хәыҷык еицәыхароуп, аамҭа смоушәагьы ус иааиуеит. Еиҳарак зыӡырҩцәас исымоу сҩызцәа роуп. Еилкаауп, нас уажәы амузыкатә ааҭгылара анаҩс ҳаиҿцәажәара иацаҳҵап. Амшын хықәан хәылбыҽхала иахьшәаҳәо ацар, сара сабоуп сгәырҩо схала, иҟам ба бхабар. Саухәдатәузеи быблабара, санбыжьзеи ас сымацара, сгәы азнеиуам ашәаҳәара, абылра саҿуп. Агаҿахь бнеи бҿнымырхакәа, џьаргьы исызцом ба бсымбакәа, инабасҳәап иԥшымӡакәа, сара сгәырҩақәа. Усҟан раԥхьа ҳанеибабаз, сгәы быццеит цәгьаӡа. Былаԥш хара сызбырблаз, схы ҭнаҟьеит зынӡа. Саухәдатәузеи быблабара, санбыжьзеи ас сымацара, сгәы азнеиуам ашәаҳәара, абылра саҿуп. Агаҿахь бнеи бҿнымырхакәа, џьаргьы исызцом ба бсымбакәа, инабасҳәап иԥшымӡакәа, сара сгәырҩақәа. Саухәдатәузеи быблабара, санбыжьзеи ас сымацара, сгәы азнеиуам ашәаҳәара, абылра саҿуп. Агаҿахь бнеи бҿнымырхакәа, џьаргьы исызцом ба бсымбакәа, инабасҳәап иԥшымӡакәа, сара сгәырҩақәа. Ашәа ҳзырҳәеит Тимур Таниа, Гоча Пачлеи, иҭабуп даараӡа. Абри ашәа сара исгәалашәоит рыцҳа Џьансыхә Чамагәуа ианиҳәоз, иара иаԥхьа аӡәыр иҳәахьазма абри ашәа? Изҩыда иара? Са иахьынӡаздыруа, Џьансыхә Чамагәуа изызҩыз Чепелиански иоуп ҳәа ауп, сымҩашьозар. Чепелиански иоуп иара ашәа зҩыз, аха изиҩызгьы Џьансыхә изоуп ҳәа ауп, сымҩашьозар. Акымкәа иара ашәақәа изиҩхьан. Акымкәа ирацәаны изиҩхьан. Дара иҩызцәан ҳәа. Иҩызцәан, нас, ҳәарада, уажә Константин Антон-иԥа Ченгелиагь саргь ҳаиҩызцәан, избан акәзар, иҵаҩыс акәын ԥшьышықәса. Убыс еиԥш Џьансыхәгьы музыкатә училище ҳаицҭан иареи сареи. Уи ҳанҭаз Чепелиански уа ус иуан. Иахьатәи аамҭазы аҿарацәа рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа еиҳахо иалагеит, угәы ҟанаҵоит, аиаша азыҳәан, нас аԥсуа естрада иаҵагылоу аԥеиԥш амоуп, иаҵагылоу ыҟоуп ҳҳәартә ҳаҟоуп. Аха, нас, иҟалоит, иаҳҳәап, ажәлар бзиа еицырбахьоу шәақәак рҳәарц анырҭаху, аха уи назыгӡо, мамзаргьы изтәу ашәа мап анацәикуа. Убри изыхҟьои, дзыцәшәои, ашәабжь рхыр ҳәа дацәшәоу, мамзаргьы даҽаку? Сара усазҵаауазар, иаҳҳәап, нас, миллионк сымамзаргьы, ашәақәа исымоу рахьынтәи иҟоуп сыззыразым даҽаӡәы иҳәар, избан акәзар, абри лымкаала са сыбжьы иақәнаго ҳәа изҩит, сара салацәырҵуеит ҳәа изҩит. Иагьа уажәы ишышәҭаху еилышәкаа, абри иԥхьан быблақәа ҳәа зыӡбахә ҳҳәо, иагьа са саҟасҭа жәантә зыбжьы еиӷьу ирҳәа, зегь акоуп, абри са саҟасҭа идикыларц, еиӷьны идикыларц азыҳәан, са сыбжьы зынӡа иухашҭроуп, иҵыроуп 50 шәышықәса, нас ҿыцны ицәырганы иурҳәаны дыргәаԥхар, избанзар, амни аԥхьа ишрыдыркылаз даҽазнык рыдыркылашьа амаӡам. Егьа ҟауҵаргьы бзианы ирыдыркылазар, даҽазнык рыдкылашьа амаӡам. Иара сара салацәырҵуеит ҳәан, схазыҳәан ҳәа изҩыз, ҽаӡә даналагалак уи иара итәала игалоуп. Иуҭахы-иуҭахым, убрак ихәыцуеит, мелодиак, ма мелизмк, ма аранжировка аҿы сара исҭахым иара акала игалоит, иара еиҳа ибзиоушәа ибоит иара изыҳәан, аха са сзы уи бзиаӡам, сара уи сгәы снархьуеит саназыӡырҩуа. Уи азыҳәан дызкьысыр исҭахқәам ыҟоуп. Иаҳҳәап, хәба-фба шәақәа рҟынӡа ауаҩы дызкьысыр исҭахқәам ыҟоуп. Егьырҭ, иҭахызар саргьы сицхраауеит, ҿыцны иҟаиҵарц иҭахызар проблема ыҟаӡам, аха ус еиԥш иҟоу, иара Заур Зыхәбагь цәгьала ицәымӷын, избанзар Заур иазнеишьа даҽакын, ибжьгьы даҽакын. Заур ибжьы иашәақәа ишеиқәнагоз еиԥш еиқәнаганы аҟаҵара уи иуадаҩуп, иахьа саргьы исылшоит ҳәа аӡәгьы имҳәааит. Иара иахьа азыҳәан аҿарацәа рганахьалагь ҳаԥшуазар, макьана азыҳәан иҟаӡам. Сара сгәы ишаанаго ала, шәышықәса рахь знык анцәа дҳаиҭоит, жанрк аҿы, атеатр роума, амузыка роума, аҵарадырра роума, даҽакума, шәышықәса рахь знык аӡәаӡәа ҳаиҭоит. Убыс иҳауз аӡә иоуп Заур адырралагьы, аԥсуа цәаныррала, аԥсуа музыка аилкаарагьы, аҳәарагьы, адыррагьы зегьы еилаҵаны анцәа ииҭеит. Уажә убри исҳәоит ҳәа убри иашәа уалагар, ишыбжьухуа агәра згоит. Иҟоуп, ус ирацәаӡам артистцәа, аӡәык-ҩыџьак сԥылахьеит, абри реиҳа еиӷьны ирҳәар ҳәа ишәоит, ус еиԥш артистцәагьы ыҟоуп, аха урҭ рҩызцәа маҷуп. Еиҳарак, аиаша азыҳәан, уи раԥхьаӡа исҳәар сҭахуп, гәыбӷан узиҭаӡом, ари хатә мазароуп, интеллектуалтә мазароуп, артист иашәа иаԥиҵазар, ма инаигӡозаргьы, ари иҟоуп, Толик ишиҳәаз еиԥш, акык, ҩбак инареиҳазаргьы, игәы иақәшәо абри иара иеиԥш, абри иара ашәа аҭоурых аарԥшны инарымгӡар ҳәа дацәшәозар ауеит. Насгьы иара абри ашәа џьара асценахь данаақәло, иара абри артист идҳәалазарц иҭахуп иара. Аха аҿарацәа ирасҳәарц исҭаху, адҵалара аҭахуп. Ашәа ануго, иара куплетума, припевума, хәыҷык абри арилсқәа уажә иҭырхуеит, иугозаргьы, иара автор уидҵаалар, дуцхрааргьы ауеит, иара акы уҵеиҳәоит, иара аҭоурыхк уеиҳәар ауеит ашәа абри ишиз, даҽа цәаныррак узаанагоит, убри аҟынтә адҵаалара аҭахуп. Нас иурҭо, иурымҭо уи даҽа зҵаароуп. Абар ҳаиҿцәажәара ахыркәшарахь инеиуеит, аха ҳаиҿцәажәара ҳаркәшаанӡа зегь шәахь исымоуп азҵаара, нас аԥхьаҟа ишәзышьҭоу аусмҩаԥгатәқәа иаазыркьаҿны атәы шәазааҭгыларц, ахәаԥшцәа ирыдыжәгаларан иҟоу аҟазара шәызлаҭаало ала. Ҳамаӡақәа ззаҳшәырҳәо уажәы. Иҳалшо, иара музыкак, сара сакәзар уажәы арахь азҵаара ахьоу, иара музыкак асымыжьӡац, икасыжьырцгьы сгәы иҭаӡам, макьана усшәоуп ишызбо, уажәы аҵыхәтәантәи ашықәсқәа абри ақыҭа сҽадысҳәалан, уи закәугьы жәбап, 50 шәанахыслак, хәыҷык ақыҭа сҽадысҳәалеит, аха закәоуп, амцхәгьы сҽахьадысцалацәаз ыҟоуп, аха убрахь санааԥсалак, абри сыԥсы снаршьо салагеит, иаҳагьы аригьы агәыбылра сго салагеит, уи азыҳәан, заанаҵ атәыла ҳарбгошәа заҳҳәари, акыр ҟаҳҵозар ижәбап, хадара злоу ажәлар шәаҳхамышҭӡеит. Апланқәа рацәоуп ари ашықәс иҭагӡаны, апроектқәа, ҳәарада, апроект дуқәа ҳамоуп, аха сара хықәкыс исымоу аԥсуа ашәа ҿыцқәа, иара уажәы аҿарацәагьы аус рыдызулоит, аԥсуа ашәа ҿыцқәа рҭаҩра, рыԥҵара. Иара иахьа ҳаиқәшәарагьы абри сара аԥсабараҟны имҩаԥысуа апроцессқәа зегь машәырла ишыҟамло здыруеит аҟынтә, иахьа вот ҳаибадыррагь ҳаиқәшәара издыруада, ажәеинраала ҿыцқәак сыдугаларгьы, срышьҭоуп ажәеинраала ҿыцқәа, ашәа, аԥсуа ашәа еиҳа еиҳахар ишсылшо ала, сара хаҭала ирацәахарц сҭахуп, убри аҟынтә абри ашықәс аус рацәаны аура сгәы иҭоуп. Ефрем, уара? Са сганахьала иаҳҳәозар, иҟоуп уадаҩрак, избанзар, занааҭла сзызкуи ари ацәаныррала исыхәо аҟазареи, нас, рымҩақәа хәыҷык-хәыҷык ихазуп, аха еилазгӡароуп. Азанааҭ ала иаҳҳәозар, уахь аҿиара, аӷәӷәахара, ашәра, специалистк иаҳасабала, азиндырҩы иаҳасабала. Аҟазарала иаҳгозар, уаҟа сара ҳазҭоу ашықәс азыҳәан исылсыршап ҳәа сгәыӷуеит. Абри, нас, исҳәан еиԥш, ашкол санҭаз инаркны изыҩхьоу иҟоуп ахәыҷтәы жәеинраалақәа, нас алирика, нас ауаажәлар политикатә, абарҭ зегьы блок-блокла иааидкыланы, абас нас ари ахала иҭыжьу акәымкәаны, џьара иааидкылан, иаҳҳәап, сасык данысҭо сыхьӡала ҳәа исҭаша акы сызҭыжьыр, ашықәс ҳазҭалаз иалагӡаны, нас убысҟан исыԥхьаӡоит баша исхызымгеит ҳәа. Агәыӷра сымоуп убри сылсыршап ҳәа. Иулуршоит. Ҭабуп. Анатоли, шәара ишәымоуп аԥышәа, апродиусер иаҳасабала ашәаҳәаҩ Ильда Кучабериа лырҿиараҿы шәлыцхраауан. Саргьы шәсыцхраауан, аха, Ус еиԥш ирацәаҩуп рхыԥхьаӡара. Аиеи, уи иашоуп, аха еиҳарак Ильда Кучабериа даараӡа шәлыцхраауан, шәџьабаа дууп. Иахьа дыҟоума ҷкәынк ма ӷабк ашәаҳәаҩцәа шәа шәкомандаҿы, ус уҳәарц ҟалозар? Уи апродиусер, звукорежиссура, абарҭқәа зегьы, зегьы, зегьы ишьҭасҵо салагеит, снарнахуа салагеит. Аӡәы иазыҟаҵарақәагьы егьиқәа, нас шьҭа 7-8 шықәса ҵуеит. Ишԥасҳәари, уқәра цацыԥхьаӡа, абри мыцхәуп са сзыҳәан ҳәа иԥхьаӡаны ишьҭоуҵоит ҳәа исыԥхьаӡакәа нышьҭаҵаны абас саауеит. Уи аҟынтәи даҽаӡәгьы дазыҟасҵап ҳәа сгәы иҭамызт, аха сыԥҳа илуӡом азыҳәан. Уажәы убри аӡәк сылҿуп, зны-зынла иансылшо, уи нас алаф-лафуп, аха убри аӡәк лоуп уажәы сзызхәыцуа, лаԥхьаҟа ашәаҳәара бзиа лбоит, исылшари илзыҟасҵарц, макьана нас дхәыҷуп, даныҩеидасуа уаҩҵас дызлацәырҵша ҳәа уажә сзызхәыцуа убри акәуп. Егьыс апродиусерк иаҳасабала уи урҭқәа зегь шьҭасҵахьеит, уажәы исызҿу хаҭалатәи сҟазареи сқыҭанхареи. Анатоли итәы еилаҳкааит, Андри, уара иахьатәи ала аус здууло аҿарацәа рхыԥхьаӡара даараӡа ирацәоуп, избанзар, издыруа рҟынтәи, хәылбыҽхала Џьен Софьа абацо ҳәа санрызҵаалак, Андри Гәымба истудиахь ҳцоит рҳәоит, уара уахь ауп анеирҭас иахьрымоу еиҳараӡак. Лымкаала аус здуулода иахьатәи аамҭазы? Лымкаала аус здызуло ирацәоуп, аха лымкаала апроект ихадоу Викториа Лабиа ҳәа еицырдыруа, насгьы Нарсоу Абыхәба альбом дҳажьит, лассы иӡыраагоит. Зынӡаск иҿыцу аӡәыр дыҟоума? Зынӡаск иҿыцу мап, макьана ус абри апроект Аԥсны сҭар аныҟаз ашьҭахь, Викториа Лабиеи сареи аиқәшаҳаҭра ҳабжьалеит, аус еицаауеит, насгьы Нарсоу Абыхәбеи сарегьы абас продиусер ҳасабла аус еицызуеит, егьыс еиуеиԥшым артистцәа. Иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит аамҭа ԥшааны иахьа ҳастудиахь шәахьымҩахыҵыз, сгәы иаанагоит иҳахәаԥшуаз рзыҳәангьы ихәарҭаз информациак раҳҭеит, иара убас араҟа апоет қәыԥшгьы ахәаԥшцәагьы дырдырит, шәара шәзыҳәангьы ҿыц аартрак иаҩызахеит, иажәеинраалақәа макьана азыҳәан зегь зным, аха иаарласны аизга ҭыҵран иҟоуп, уигь шәыдигалап. Иҭабуп аамҭа ԥшааны даҽазныкгьы астудиахь шәахьымҩахыҵыз. Иҭабуп аамҭа ԥшааны. Аԥсуа культура ашҭа еснагь иаартуп акультурауаа рзы. Шәымҩахыҵла. Абзиараз. Исгәалашәоит уи амш, илашоз амра анҭашәаз. Ибылуа са сгәыԥшқа, иасеилымкааит изыниаз. Уа сылабжыш, сгәырҩа, ахьақәысҵо ақәа, сгәаҵа иалсны илеиуан, аха сыԥшуан ԥхьаҟа. Са сыбзиа бара саԥылон, амҩа иқәлан ишауаз бауан. Са сыԥсҭазаара шьҭа ишәҭба, уи сама ицоит, сагоит иара, сагоит хара. Ҳҭынчра еилазгаз амшын сгәаҿы иеисуан. Аха сеиқәнархон сгәыӷрақәа ирыхаз ахан. Иҟалаша рбагак илашон хара. Анапә салсуан, зегь акоуп, џьылсҭон ԥхьаҟа. Са сыԥсҭазаара шьҭа ишәҭба. Уи сама ицоит, сагоит иара, сагоит.